Ei, dam hang maw? Facebook lawmte, tu zingsang, ninga ni zingsang sim i neih. Lim le mel a nei mi pawl zom kik dih ni leh. Nungkal ciang i zawh upna kingak nading Pasian kiang bek. I upna, i muanna, i lametna i ngak nading Pasian kiang bek, ahih kei leh Pasian tung bek, ama kiang bek, Pasian kiang bek, i upna, i muanna, i lametna i ngak nading Pasian kiang bek cih nungkal in a zawh bawl hangin tuni takte pen bang pan ni hiam cih leh, biakna paina, ahih kei leh biak le pai a i neih ding, biakna paina i piak nading, biakna paina i neih ding Pasian bek cih tawh tua tuni pan pan ni in ah, biakna paina i piak nading Pasian bek in lim le mel nei mi pawl sawmna. Lai Siangtho sim ni in ah, James, Jakob, James a lian 1 neu 14 le 15. Ahi zongin mi khatpeuh in ama lunggulhna kizolsakin a zuih ciangin ze-etna a thuak ahi hi. Tua ciangin a hoih lo lunggulhna hong gai-in, gai maw? Tua ciangin a hoih lo lunggulhna hong gai-in mawhna suakkhiasak hi. Mawhna kicin ciangin sihna piangsak hi. Zokam Standard Version 2024. Hong sim pha ning. Ahi zongin mi khatpeuh in ama lunggulhna kizolsakin a zuih ciangin ze-etna a thuak ahi hi. Tua ciangin a hoih lo lunggulhna hong gai-in mawhna a suakkhiasak hi. Mawhna kicin ciangin sihna piangsak hi ci. Zokam Standard Version. Lunggulhna lian lua in ah, lunggulhna khatpeuh a lian lua, tua lunggulhna kizolsakin a zuih takteh, ahih kei leh tua lunggulhna bangin a gamtat takteh ze-etna a thuak ahi hi. Tedim Bible ah mawhna, tua pen mawhna hi ci pah lel maw? Tua kizolsakna, lunggulhna banga ta zuihna pen mawhna hi ci. Tua ciangin a hoih lo lunggulhna hong gai khia in ah, tua panin mawhna suakkhiasakin, tua mawhna hong kicin takteh sihna piangsak hi ci. In tuni tua thu, tua Lai Siangtho bulphuh in ah upna paina i neih nading Pasian kiang bek cih. Tua en nuam hang ei, upna paina, upna paina, biakna paina, biak le pai a i neih ding Pasian bek, a dangte hi lo. Mihingte lunggulhna zong hi lo. A dang a tuamtuam zong hi lo. Biakna paina i neih nading Pasian kiang bek ci. In a limlim in a Lai Siangtho in ah Pasian in ah van le lei bawl piangsak, van a leng vasa, lei a tui nuai a nak khempeuh piangsak, piang hen, piang hen. Tua piang hen oh, piang. Tua piang hen oh cihte piang. Ahi hang a tua ma Lai Siangtho in hong gen pen ei tawh kisun in ah, eite hong sun ding, eite tawh kibang ding, ei lim, ei mel a pua ding, amaute tawh kibang ding. Tua pen meeting tu in ah Divine Council ci in ah, Pasiante Council ah kuppih in, tuate mihing pen ama lim le mel nei ding a hong bawl in ah, leitung vantung a piansaksa nate tungah thu nei ding le pung ding, khangcing ding, tua thu pia. Ahi hang mihingte i buaina pen Pasian i piansakte lakah a sang pen, Pasian i piansakte lakah lungsim ngaihsutna a dangten zong nei ci ni kha. Ahi hang a tuam vilvel a Pasian deihtel theihna, khentat theihna, siapha tua a nei mihingte hi na. A tua kim lai pen mihingte mai. Biak ding pai ding khong hong ngaihsut uh takte amau i lungsim sunga om dana Pasian lim khong sek un ah hong bawl uh in ah ganhing lim peuh. A lim ahi amau mitkha a bawl uh Pasian peuh sek in sui un ah bawl un. Tua pen tausangna koih in bia uh. Amau bawlsa, amau sangah niamzaw, amau khut sunga om, amau sangah niamzaw, tua pen biak le pai a nei uh. Tua ahih manin kamsang Isaiah in ah ka mite in ah a khut uh tawh, a khe uh tawh lim sui, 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 sui in ah, tua khit takte mun sangna koih in ah, tua a suihsuih uh, a bawlbawl uh lim pen bia ta zen uh hi, nuntakna nei lo bia ta zen uh hi a ci. Tua i gen nop ah Pasian a bang zo lo, amah a sun a kipiangsak mihingte nangawn sangah a niamzaw nate pen a mihingte man bawl, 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 bawl in lamto in ah, a sangna mun a koih in ah bia. Pasian tawh teh theih ding hi vet lo ci ni. Mihing nangawn tawh zong teh theih ding hi vet lo. Ahi zong a tua pen bia. In ah i gen nopna ah leitung vantungah Pasian in ah ama lim le mel a pua ding, a keng ding mihing tate sim loh a dang phal lo hi. Ama lim le mel a keng ding, a pua ding mihing tate sim loh a dang kuamah phal lo hi. A mihing tate nangawn Pasian kihi nai, kihi dek lo ci ni. Pasian i lim le mel a pua ding, a keng ding bek a mihing hong bawl in, piansaknate lakah a tuam vilvel. Tua ahih manin a gen pah kik ni in ah, Pasian in ah ama lim le mel a pua ding, a keng ding pen mihing tate bek. Mihing tate bek. Tua ahih manin ah biakna paina i neih ding takteh, mihing tate in ah ama sanga a sangzaw a piangsak pa biakna paina nei ding kim lai. Mihing tate in ah amau i bawltawm, ahih kei leh amau sanga neuzaw ganhing lim peuh a biak uh takteh, amau i lungsim seh thu, amau i lungsim ngaihsut thu, amau i lungsim sungah bawl thu teng a biak uh takteh, tua biakna paina pen Pasian kiangah hi nawn loin, mihingte in amau lunggulhna, amau deihna, amau lungsim sungah a bawl uh Pasian bia in ah pai uh, biakna paina nei uh hi. Amaute sang neuzaw. Tua mah tu in sang tuni takin ah Khristian te in ah i ngaihsut ding, biakna paina Khristian hi in ah Pasian thu tawh zong teng kisa kei a kipan, Pasian thu tawh zong khangto kisa kei a kipan kuakua. Ahi zongin i ngaihsut dingah, tua biakna paina, Pasian biakna paina nei hang i cih laitaka Pasian munah i koih ngeina zia le dante peuh khat veivei a om thei kha hiam cih kiphawksak nuam hi hang ei, tu zingsang tuni tak. Gentehna, baptize na, tui sungah kibaptize na. Khat veivei Khristiante i ngaihsutna ah baptisena pen Pasian maipha muh nadinga hong kalh thu dan khat a kingaihsun thei kha in ah, baptisena pen thupi sa mahmah, baptisena om lopi, baptisena ngah nai lopi, baptisena om lopi bang, hotkhiatna, gupkhiatna a kitan ding phial zah tungah kingaihsun thei. Cinopna ah baptisena a thupi lo a ci hi peuhmah lo, thupi lo. A yang baptisena pen bang hiam cih leh mi khat peuh kikhel in ah nungzui suak in, hotkhiatna ngah khit takteh Jesu Khrist Gumpa le Topa a sanga amah tawh sihkhopna, amah tawh thawhkhopna lim lakna, lim lahna, lim lakna hi ci-a tel thei lehang, tua baptisena pen na khempeuh hong liah, hong dal hi lo ding. Gentehna bang, Tuiphum pawlpi ah, pawlpi dang panin ah pawlpi hong lut ding, gentehna sanggam Methodist pawlpi pan maw, Pres pan maw, cih dan. Tua pana baptisena a sangsate pawl hong kituah ding bang takteh pawlpi tampi takin ah a kalh thu pen tuiphum zia le dan tawh kituiphumna ah tui kiphum kik ding, tuiphum ciacia tuiphum kik ding kikal thei. A yang tu zingsang citak i ngaihsut dingah mi khatpeuh Jesu Khrist Gumpa le Honpa in sangin baptisena a sang khin khatpeuh pawlpi dangah a lut takteh baptize kikna kalh kul sehse hiam? In tua khangthakah pawlpite ah koi dan hiam cih bel tel khang in, a yang pawlpi tampi takin ah tua pen a zang lai kiom thei hi. Cinopna ah hotkhiatna, tatkhiatna san nadinga kalh thu hi lo in ah, hotkhiatna san nading, Pasian maipha ngah nadinga kalhkhiat thu pen bang, mawhna pan kisikin Jesu Khrist Honpa le Topa in ah sanna, limlahna pen a lim hi cih i tel theih ding thupi. Ahi zongin khat leuleu ah kituiphumna, baptisena a la ngei khat in baptisena a lak kik nop leh lah tua bel ama thu hi leuleu. Gentehna bang, sia ka muan mahmah khat bangin ah hong gen takteh, nidanga khangno lai-a baptisena sangin, tua khit takteh a tate hong khancin takteh, a tate hong gol takteh, a tate mah zong lunghi pawhmawhpih in ah, pastor khat kiang counseling lutpih in, paipih in, aman zong zui in ah, a ngaihngaih leh kitel thak sa na hih ciang, ka tate counseling lakna lamah tuate ka kituiphum kik ci. Tuate bel om thei lua. In amah mimal i khentatna hi hen la. Ahi zongin tua baptisena om kei leh vangam tan ding, baptisena om kei leh hotkhiatna tan ding cih. Tua a hotkhiatna sang, hotkhiatna thupha sang, lungdamna thupha sang in ah baptisena peuh a liat zawk khak ding. Baptisena peuh gupkhiatna, hotkhiatna lampi peuh hih khak ding tawh pen ngaihsut huai ahi loh dinga tat ding tua thupi ding baptisena. Tuate nihna nekkhawmna communion. Nekkhawmna bang pen, communion bang pen khat veivei i kipattah zia zong tawh kisai in cin. Nekkhawmna om kei leh biakpiakna a kicing lo banga kingaihsun kha in ah. Pawlkhatte bang nipi sim ahih kei leh zingsang sim nekkhawmna Topa Jesu i a kibalnen pumpi a kibua sisan phawkna a nisima a zang pawlkhat om, a kal sima a zang pawlkhat om, kha khat khat vei a zang pawlkhat om. Kei bang bel kha khat khat vei a zang pawl hi na. A tuan le zetna lianpi ka nawk pen a lamdangpi South Korea Seoul khuapi ah ka om tak ciangin khat ah li vei khawng bek nekkhawmna kinei in ah kisang in a tua pen a masa bang ci nekkhawm lo ci lungleng giaugaw a kisam kei khat om. A hiang nunglamte zong sang in. Hei America tung leuleu ka kim ka pam ah ka kikhopna pen a tamzaw leitaw lam om ka hih cianga Southern Baptist Tuiphum pawlpite ka kikhawm den zaw na. A tua lai ah zong kal kha sim om peuhmah lo. A pastor te na kisam a sak hun peuh hi lel hiam, kum khat a thum vei li vei khawng peuh bek hi mai lel in ah. A tua pen a sul a va zong sang khin ka hih ciang lem bilbel. Cihnopna ah nekkhawmna pen i biak i pai ding hi lo in. To thupi sak kei ni a ci hi peuhmah lo. Nekkhawmna om lo takte biakna paina nei thei lo kei, Pasian a bia lo banga i kingaihsut khak kei tua, a tua gen nuam tua lungsim. Hi lo zaw in ah biakna paina a kipsak ci ding maw? I Topa Jesu hong kamvai khakna, ama pumpi le a kibalnen pumpi le si, hai, phawkna hi cih tua phawk a lim. Jesu Khrist hong sepsak a lim phawkna hi. Cia tua lungsim khat a neih kei leh kei bang zong a sawng teng ka lungleng kisam khat kei om kei in ah. A biakpiakna tau tua kha khat khat vei om loh takte a bang ci hiam khat hi hiauhuau kei in. A hiang nunglamte zong sang cih takte thupi sa lo cih bang hi in. Aw, hih pen a lim, a lim hi ei, phawk nading lim hi ei cih tua. Tuate singlamteh. Singlamteh mah zong Khristian te dinga i lim a thupi mahmah hi na. A hiang a singlamteh pen khat veivei biak le pai a kinei kha in ah. Singlamteh tungah a kisem pen hi zaw hi ve i lungdam nading. Singlamteh tungah a kisem. Singlamteh tungah i ngah hehpihna tua thupha hi zaw ahi ve i lungngaih ding. A singlamteh va biak ding hi lo. Singlamteh pen biak le pai a neih ding hi lo. Tua tungah a kisem, a sempa hong sepsak, na khempeuh hong gelsak To thum Pasian, Pa Pasian, Khazih Jesu, Pasian hong sepsaksa tua thupha tua hi zaw hi, thupi sak ding. Tua ahih manin hih baptisena hi ta leh, nekkhawmna hi ta leh, singlamteh i cihte pen biak le le pai ding hi lo in ah, Pasian hong hehpihna thupha sanga tua i san thupha tawh leitung i nuntakna ah nuntak ngam nading, nuntak zawh nading. Denai Lai Siangtho simna om banga i lunggulhna banga i tat loh nadinga i lunggulhna le i deihbawlnate i biakna, biak le pai-a i neih loh nadinga tha hong guan i sung tha, i sung tha, sunglam tha. Tulai kampau in zang le kha tha, i kha tha ding, i sung tha ding, i sunglam tha ding. Tua in ah hong nuntaksak ngam, nungtasak ngam ding, hong gamtasak ngam ding, thupha gah hong gahkhiasak ngam ding. Tua hi zaw hi. Tua ahih man hihte pen biak le pai ding hi dih zen lo in, hihte in ah i Khristian hihna ah i tatzia dingah i sung tha ding, phawk dingin aw cia hong tasawn ding. Tua hi zaw hi cih tua gen nuam hang hi. A nihna, tua ahih mana i gahkhiatsak ding, i gahkhiatsak ding, bang gahkhiasak ding, kepcing ding hi lo, neihcip ding hi lo, i gahkhiatsak ding bang, i biak i pai ding hi lo zaw in ah, ei tungtawn pana i gahkhiatsak ding bang. A nihna, tua tawh kizom a i gahkhiatsak ding pen bang hiam cih leh, mihing tate tungah Pasian in hong piak, i sep zawh, i bawl zawh, singlamteh hanga, kibaptisena hanga, nekkhawmna hanga, sungtha tawh i ngah, ei tungtawna i gahkhiat zawh ding, tua mah tawh kibang hi, i sepkhiat theih ding, i hawmkhiat theih ding bang. Pasian hong piak a tua i sepkhiat theih ding, i hawmkhiat theih ding, i gahkhiat theih ding nam nih om den in ah, khat pen thupha, thupha gah gahkhiat ding le a lang lamah thupha gah gahkhiat ding hi, a langah sihna gah gahkhiat ding, sihna gah gahkhiat ding, tua nam nih om. Ei vaihawm theih, ei gahkhiat theih nam nih om den in, thupha gah gahkhiat ding le sihna gah, ahih kei leh gu gah, gu gah gahkhiat ding, hih nam nih om den hi cih tua tawh kizom pah. Khristian te hong kisapna hi, saptuam pawlpi, Khristian ama lim le mel a nei mi pawl ding hong kisapkhiatna hi leh thupha gah gahkhiat ding hi na. A tua gegu, gu gah kigah thei ahih cianga, tua pen a hang pen bang hiam cih leh, biakna paina i neihna pen, i piakna pen Pasian hi loin, ei lunggulhna, ei deihna, tua i puaklah takteh, tua thupi sa a biak le pai a i neih takteh, tua pen gu gah kigah in ah, sihna, tua mawhna in sihna piangsak hi ci den a, Lai Siangtho simna. In ah, ei zek theih, ei khut nuai a om hi in ah, tua pen nidang lai in ah limsek siam mahmah, mi minthang mahmah khat om hi ci. A minthang vangvang. Tua le khuagam lapi pana mihau mahmah khat in ah za in ah, a lai sai tua ahih leh tun ken Pasian lim khat sek dingin khua ah tua Pasian lim khat tung nuam ing in ah, koih nuam ing in, va cial dih ning ei ci-in va pai in ah gamla pek ah va cial hi ci. A sum bei ding lunghimawh kei o, hoih hoih penpen in hi inla, a bei zahzah hong pia ding hi ci-in sum zong tampi mah pia kho ve, a lungkim nading. Tua le tua lim suih siam, a suih siam, lim sek siam pa in ah ama deih banga hanciam, a minthang mahmah, a khut hoih mahmah. Sui, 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 a deih amah sum tampi ngah khin, ngah lai ding mawk ahih ciangin hun zong pia, Pasian lim khat a tun ding, mihaupa khua ah, mihaupa khuapihte in ah tua a Pasian a biakpih ding uh Pasian lim. Bang Pasian lim ahi tam maw thei lo. Upmawh gen pong leng, Gautama Miatsuaphia i lim zong hi kha ve. Hoih mahmah ciau. Pasian lim suisui, Pasian mah bawlbawl, sek, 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 sek in a zawh tak cianga a et leh a Pasian lim pen a lungkim thei lo tua a sekpa. Bang hiam khat kisamsak e, a bang ci mawk a leh tutung ka lim suih pen hun la pia ing a, ka tha lah tampi tak pia ing a, ka lungsim tawm, ka neih tawp a ka sek hi a, bang hang ka lungkim lo kei maw, bang a le kisapna cin mu mahmah lo, tua le tawlkhat tawlnga hi ci. A tawlngak khit ni khat maw, ni nih maw, ni thum maw thei lo, tawng hithiat in. A tawlngak khit teh a Pasian lim a et kik le, a kisapna bang hiam ci a et kik le mu lian. A muh tak teh bel ling lo, lau lai sai mawk pek maw e ci. Ling lawng, dip kua, patau, ling lawng mahmah hi ci. A tua linlawn mahmah pen bang hi mawk hiam cih leh, a Pasian lim a a seksek pen i mittang pen, a mit pen kua mit tawh kibang mawk hiam cih leh, nidang pekpek a a kikamtampih, a kitotpih sangsia khat i mit tawh kibang hi ci. A mit pen tua i mit tawh kibang mawk ahih ciang a lim pen a tuapa lim hi dih zen, a tua sangsiapa lim. Tua ahih manin hun pia, tha le ngal zang a suk a, ni tampi a Pasian a a seksek, a suihsuih pen kua hi mawk hiam cih leh, tua tangtawng nidang pek a a kitotpih, a kikamtampih sangsiapa hi dih mawk. Aman zong mangngilh khin kisa, phawk nawn lo kisa. Ahi hang a lungsim tawngah na om lai gige, om lai bek hi leh pha lawm ve. Pasian a bawlbawl, Pasian a suisui, Pasian a neinei ta thong. Tua ahih manin khat veivei mihingte khut sungah i hawmkhiat theih thupha gah hawmkhia thei, thupha gah a yen Pasian hong pia khin, singlamteh tung hong sepsak khin, a sum bul ding, ahih kei leh itna ahih leh itna a bulpi ding, a bul ding, mawhmaisakna, kideihsakna, tua i kammal ah bel sum bulpi ci thei hang e, a tua a bulpi ding, tua teng pen Kalani ah, Calvary ah hong kipia khin hi na. A tua gahkhia, ei zek theihna nuai-ah gahkhia a, gahkhiat ding le mi tungah tua gahpha mite in lo a nek ding kim lai. A tua i a lehlam a gugah ahi kihuatna, ki-elna, kimuhdahna, kilangneihna peuh suisui a, seksek a, Pasian a a nei peuh i hih gige khak leh i biak i pai pen Pasian hong hi lo ding in ah, tua thupi i sak Timothy in bangci hauh nop luatna, sum neih nop luatna, min le za neih nop luatna, kihuatna, ki-elna, kilangpaihna, thangpaihnate, tua nu tua pa, tuate, Kawlte, Sente, Laimite, cih dana tua dana seksek a Pasian a a neinei i hih leh gugah a gah hi dingin mi tampi tak a nek takteh sihna piang dingin ei mahmah zong tua gugah gah hi mawk ih ciangah i biak i pai pen tua gu, sihna gu a bia a pai peuh kihi kha zanzan ding hi, kihi kha zanzan thei hi cih. Tua tu zingsang i thugenna tua zah tawh khawm ni leh nakpi tak lungdam ei maw.